Swngcharo achai phai jotono waisaya waisale ma hamjago hayeda angle nono puila no phuru nangbai kokma safuru afuru no wanchogi paikha ani logi song swnamnai hinai nung ani da ungno ungya abobo angsia haifano ani omokolo nono puila no phuru ni simino nono mang naina sano bujia ani obukha nono mang khatango khao wana ma kotorke haisi ano karei nungba bui baida kaijaknani angbo puitu khayo nung bui bai kaijaklak angbai nu kaijakana tomongno nung ano karei bui bai nukhung khakele ani okhale o swngcharo thang tonglak tangai hingke nono karei te kebono hamjakna simusungya bujidi nungbo ani hamjakma chajakma rokno